KIA masat 1 jap ba, masat 4 dap dung ginra, Dingdung ginwang ginjaw, Njang Yang ginwang kata, Kuihtau mare makau kaw KIA hte Myen hpyen dap ni, March shata 15 ya shana daw hta gasap poi byin ai lam na chye lu ai. Gasap poi byin ai gaw, KIA masat 4 dap dung kata na hpyen hpung ni hte Kuihtau mare kaw dap jung shara jahkrat nga ai Myen hpyen dap, Hkalaya 142 ni rai nna, March shata 15 ya shana de hkying 5 chyen kaw nna hkying 6 chyen aten daram du hkra, hkying 3 mi gasap poi byin ai lam na chye lu ai. Myen hpyen dap maga na gaw gasap poi byin ai hpang, March shata 16 ya jahpawt manap, hkying 4 aten daram du hkra, sanat kaji kaba, majoi gap dumbre bun ai re hte, mare makau de sanat kaba ni wa hkrat kapaw ai majaw, Kuihtau mare hte makau grup yin mare masha ni Tanghpre mare de hprawng pru wa ai re lam, hprawng yen wa ai mare masha langai tsun ai. Jahkring mi minit 10 ram hkring rai na bai kapaw, bai kapaw rai, dai gaw hkying 4 dan du hkra kapaw ma, dai dai bai hkring ma, dai gaw hkying 8 ram gaw bai, dai gaw na gaw bai sanat kaba ni dai bai ga, hprawng mat yu mat wa lam de du shi gaw de hpang de dai tsawmra mi ga bai hkra nga, dai gaw na bai si manan ni dai gaw hkying 10 ram du hkra gaw bai kalang bai ga bai hkra, dat ni ngoi gaw ai jan hta gaw anhte dai mare makau grup yin gaw, yin hpung naw mahkan makoi hkying mi nga hkra nga, hkam jaw nga anhte made hte ngu hta, dai sanat kaba hkrat ai hkra nga, dai rai nna, sanat sanit mat wa hpang e, hkying 10 hkying ai ram du jang gaw, anhte ta masum gaw bai wa chyawm nna, nhtoi jahtoi la hkra nga. Tanghpre mare de hprawng koi yen wa ai hpyen yen ni gaw, lai wa sai 2018 shaning, hpyen majan a majaw, Myitkyina, Palana, ASEAN hpyen yen dabang, Trinity hpyen yen dabang ni de wa shanu nga ai ni rai nna, kanbau magam bungli galaw lu galaw sha na matu tinang a mare buga de wa nga taw ai ten gasap poi bai byin wa ai majaw, kalang bai koi yen wa ai ni re hpe chye lu ai. Hpyen yen ni gaw Kuihtau mare, Tangbau Yang mare, Sani Tu Yang, Hpasip Zup mare hkan na mung shawa ni rai nna, hpyen yen mung shawa mare 200 jan daram re hte, Tanghpre mare kaw dap jung nga ai Myen hpyen dap ni gaw, hpyen yen mung shawa ni hpe tinang a hpyen yen dabang de bai n wa shangun ai majaw, Tanghpre mare RCM nawku jawng wang kaw wa shanu nga ma ai re lam shi Sawk Lang Yaw Ayung tang madun da ai.